thuan. Sei hei Aram Ringkhung 3 Baptist Church khou Vacation Bible School guangmei uza kaguay khang, aniu khang phuamling biat the ruina kumla guay hei packing swlouna bam tuang the, zian hak ding e, phuamlingmei guay aniu ta kadan hakna kadanlou bam e. Aniu guay tuang pastor rui chingna mpeyna biu makmei tuang si. Aniu biu mak ge tiki kaniw ruina kadanna tina bammei ta zauclou pui khang mpeyna zianmei nai. Ringkhung 3 tuang kumla guay the. Uza kaguay kai ta ta pun ti hina, uza guay ta zian the twna. Kumla hei uza guay sing carton khou packing sw bam tuang the.